Ebiswara yinu, au ebahati yinu, rishukuru Mwenyezi Mungu. Yarinike ze dhwamana zinu, haswatan, rilo na muhura, wasuji wanu sontsi pia. Rishukuru wadjau, emuhuu wa daula, al-Imam Azali Assoumani. Ikao yendo yatrendeya ze ndrongoo zinu omwe ntsi wakati unu. Ndrongoo ikao ngizo ndjema kabisa ba amani ihala djara. Yo nde handani, wo ndo utajiri muhuu wa ntsi. Nishukuriye e directeur général wa nyumeni, yahadja ba katsurifanya pression tsaila, harumwa wakati wahe, harinika ze dhwamana, ngarizifanyao. Sha tsina udjo shukuriya wandru wontsi pia, nduwaze e personnel ho jimlifu yahao, yahe centre ya Moroni Port. Personnel ikao ngiyo vraiment dévoué. Personnel ikao ngedjuwa wesa ndjia uhazini, wakati mwendji kwatsudjuwa sa warohao. No, kwatsulendzi wa nvu, sha nde ze hazi, heli zilio. Haizo ze hazi ngazipvirao ndro. Mfikiri lile suala wakauzisa, ze hazi ngazipvirao ndro ujimlifu hayo, sisi ngaridjibiwao. Ngari maraiya ngwao ma satisfait. Kapvadjafanyiha grève itsoka yontsi ya ujanibu fulani hunu la douane, parce que ngwao wendji. Tsi nde la douane bahi, ngapvo SCP, ngapvo Moroni Terminal, ngapvo ma transitaire, ngapvo djao, ngapvo djao. Kapvatsi ajali zadjiri, zira mwanga zendao, ho wastwa hazo. Alhamdulillah. Marahaba mendji, chef, holiho ne namna warinika le djawabu, sha ngaresheleao kabla ya pvanu, riparo pvira mbapvi, ho dahoni hanyu hunu, holiho mhula tsaula, au makazwa ne daula ya ukana ngwatsahao shifro fulani ya mapesa, e shifro iyo tsi ndo kamdjibu e mahutadjio yahao, sha ndo ukana mdouble. Idja mara ya pvili wamkazani tsena shinde pvontsi ngodju, mfanya ze efforts. Eba umwisoni hunu, ela douane ya Komori ngiyo namnadje, holiho nde mahutadjio ya mshindzi yahe daula yahatru? Le suala laho lolo djema sha lo dziro. Na hakaona mbia ujimlifu wa ila douane. Ujimlifu wa ila douane katsi nyangu. Ama ngamdjo hamba service yanikiwa ya centre ya Moroni Port. Ikao e centre inu itrendewa ni Naswiri Ibrahim. Ngapvo madhwamana wa receveur Abdallah, ngapvo chef des opérations commerciales Paro Ahmed, ngapvo mimi chef de brigade Kamal. Ikao haina dossier ikao ifanyiwa harumwa ze service izo, yo pvira pvanu nge e bidon idja idjusiwa. Hazo ngaridjiferesheyao, ujimlifu wa e personnel ya hunu centre Moroni Port. Centre ikao uzamba nonondo, kitsi nyangu. Pvale poro nkuu ngiyo Ndzuwani. Sha hunu ndo pvanu pvalo e centre mdzadze. Tsi centre mdzadze ba ngiyo Moroni, centre mdzadze he djirma ne ze hazi ikao zo tekeleziwa ne madhwamana ikao ndo walio wanu. Sabuzi, e mezi mitsanu inu, ndisa randzi mois d'avril, kamwe shilo ndrongoo. Avril, mai, juin, juillet, pvanu ngasi août, isa iroha, no septembre, apvo ngarudjo vumbua août usiha. Alhamdulillah, mwezi wa août, unu mwezi mdziro, ukao unu mwezi ikao wa mashuhuli mendji, apvo mapesa ngalo mashuhuli. Unu mwezi ikao wandru wala hedji wadja ngasina mwezi, yapvo ze rasulumali pia zibaki Maka. Unu mwezi ikao kautimu wandru ndjia mwa rentrée. Mwezi wa septembre, undja mwa rentrée. Yapvo ze mali zindji, zo rumilwa mwa ze fournitures scolaires, ha mwa ze familles. Ama expertise rilo nayo mwe centre. Ho uoni, nakandza nambe shingazidja. Rifanya zipvanda mwana, amferesheyo madhwamana, amferesheyo wandru hazi walio wontsi pia hamwa e service, ukaya wafanyiha hazi yatowa mavuna mema. Mema ilikao ngamshukuriyo e madhwamana wa juu tsena. Rane djavumbua ze chiffres. Ukaya Madeli nazamba mwandoni kwadjaritiniya pression. Zahe e gouvernement ne dhwamana wahe gouvernement ngarido zamba, ba izo tsena ngizo muhimu. Kazitsutiya wandru harumwa pression, nasi ngari djibiwao ne ushababi wa zingare gouvernement inu leo, ne madhwamana walio leo, sha ngaridjo zamba. Haumtekelezani ze natija zalawa mwezi wa utu, ndo ukaya rinikiwa muhula wa mali, ya lazimu zitiye, ne ministère, pvahe direction watru wa attribué hamwe ze centre zontsi pia, ye mapesa yao. Sisi rambilwa ritiye 1 milliard 680 millions. Wakati mdziro kabisa, sha rifungusha no mboda, ritiya 2 milliards 36 millions 555 500. Yapvo, en pourcentage, ritiya 124,42%. 124,42%. Yapvo ridépassé zile espérance za kulindwa nizo. Mwelewa? Naam. Hautsaha ridjibu ye mahutadjio yahe daula. Ridjibu ye mahutadjio yahe maranya. Ridjibu ye mahutadjio yatsahwao pvanu na 2030 ye émergence congolaise. Mashallah. Marahaba mendji, chef, marahaba mendji wangalizi watukufu wahe chaîne libre, marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Shabakat. Sha ngaridjo ndjia harumwa suala ikao, ngali ikao na makwatsina masuala, ngaridjo ndjia harumwa suala ikao ngalikomeao mbapvi, e sirikali ya nyumeni inu, ikao haina mndru haguse matsungu yangaliyo. Na zila hazi ikao ngamzitekelezao pvanu hama ndeheli wazitsengeleza. Ngasina kiasi ya mezi 6, rangu Nour El Fath, mwandzishi jimla wahe sirikali yahenda naho ihantsiwa, na ihabali ya adungana na sirikali ya kishababi, ngwahipvendza yapvo ngapvo ndrongoo zindji ikao ngwalindwao nizo, hata ze 100 jours zahao zidjo kautimu. Mfano, ye ba holiho ndo mdjo wahe sirikali ya nyumeni inu ikao ye mwandzishi jimla wahao, Nour El Fath, eba ye kihazi mzifanyao hunu, no upvezo wa matso ulo uona wo usoni mwe sirikali ya nyumeni inu, eba ngono ya ukana kwatsu mtriyani pression, eba ngono ya ukana ngapvadjo uka mdungano wa hazi, ehe, eba holiho ndawe mngwahipvendza, ngo upvezo wa matso waho noho. E sirikali ya nyumeni inu ikao ngona mwandzishi jimla wahao, Nour El Fath, eba ngono ya ukana ngapvo mdungano wa hazi baina hanyu nao. Au mshukuru Mwenyezi Mungu wakati wasaya. Yapvo yakaupveha dhwamana wa sirikali. Parce que nge dhwamana wa sirikali, ede ule SGG leo, Nour El Fath Assoumani Azali. Ya Mwenyezi Mungu ya mtamani, yadje yake SGG leo. Ba ze ndrongoo za pvasa inu, ngazionehao kishababi. Takriban hamba mezi 6 sha kedja waswili. Nafikiri ngamwa mezi 4 wala 5. Kedja waswili. Ngarishukuriyao ze juhudi zahe. Ngarishukuriyao ye ekipu ikao haitsungu wadje fanya zisiniyo. Karitsuishiya hari hari. Karitsuona mwendo mwi. Karitsina pression ya kihale. Ukaya mndru udjo ko biro hahe fulani. Hapara madhwamana ula duwani kana ngalezize yapvo. Nifanye djao, izo Nour El Fath katsuzandza, katsufanyishiha. Iyo nde mahano, ikao pvatsu reprendre conscience. Howoni wahahe haswatan, ne ze nkado raonana rahadisi, heli yandzo ribaliye omwendo wahe ela duwani luleo. Ngahumshukuriya, Mwenyezi Mungu ya mlepese umuri. Yadjaanliye yabaki yapvo hata yarekebeshe kishababi feuille de route yahe. Ba, ze ndrongoo rifanyao pvanu leo, zinu ngarizifanyao ha mahutadjio yahahe, ha mahutadjio yahe gouvernement, ha mahutadjio ya sirikali ho jimlifu yahayo. Na, eka ramba sirikali yapvo yo maranya, apvo yo ntsi. Ngamwamini ukaya randzi dhwamana zinu zirengwa. Kapvatsi mba ndrongoo ya vura bavuni, kutsuishiya ze ma internautes wamba ndrongoo fulani, ya ndrongoo fulani. Haka wa Komori inu population consommatrice. Eka ngapvo ndrongoo fulani ngizo, apvo wandru wadjo uka, wadjo nyekeya. Tsi unyekea ke pvala ngwaulwa wao, ngwadjo helewa ka ze ndrongoo zinu ngazifanyishihao. Ngamdjo anticiper mbapvi nambe, Nour El Fath ngena woni, nde ufikiri libéralisation yahe ntsohole ya kiraiya. Inu no funvu pvanda mwana muhimu. Nana zasaya ngazidjo libérewa. Haka leo maraiya, eka mndru adjuwa pvo tasi, ngwendo hazini, Sha pvade jirani ngena duka. Ngena twamaka ni pvandru djuko yandza udjo ndo dukani. Ngena twamaka hadjuha ngondo ya pare ho dukani hula ngudjo liwa, ngudjo liwa, balwa nguliwa. Yaani ze twamaya pia zidungana. Wale wadjoka wafanya examen pour la première fois, zi corrigés wazitola pvatsina ukaya wafanya grève, ngaromba maidja utsena, ze ndrongoo izo zifanyishihe. Na izo pia, ndapvo ko Nour El Fath ne gouvernement yahe, watrendea ze ndrongoo zinu, harumwa mvuli wa Imam Azali. Yo tsi siasa, sha yo constat. Wandru walo udjo hamba izo lukandza wambe. Ukapvanu tsi tuziswa ndrongoo za mdjau, ngamombo djau, sha zo ndeze kweli. Pvanu, apvaya uka mi dhwamana fulani, sha mi raiya. Ngamono zidjiriyo. Leo kale ba walita wa mathalani, sha pvala hata mimi ngamtambiho. Pvala hata Nour El Fath ne gouvernement ngwatambihao. Kwatsu tambia balita wa, wadjo landza pvao. Ya pvanu wafanyao ze juhudi zontsi pia, ha hwandisa hamwe libéralisation ya ntsu hole, wadjo za sa na za saya ikao, ngizo homoni ya. Ok, marahaba mengi. Mwana mame.